Тахана июнь беттан 10-гӀа де ду вайна. Иштта йоккха трактор. ХӀинца ГаланчӀожа варий дукъах чубуш болчу новкъа. Ӏам гучубовлуш меттера, лакхадийра хьо чу хьаьжча. Цхьа готто меттигаш яра кхара, берчаш, аша а йолуш, чӀогӀа меттигаш йолуш иштта. Хьалха некъ боккхучу хенахь йисина готто меттигаш яра, хӀинца хӀара шор а еш, иштта кху тӀехь белхаш беш ду-кх тхо кхузахь. Йоккха трактор царний. ХӀинца басха хьагуш берг. Аьтта дӀабиллина некъ бу. Мизар корта бу-кх.